Halo semuanya, selamat datang di channel Vincentus Raditya dalam Lavlog, Lapet Motovlog. Di video kali ini gue ingin sedikit membahas tentang keresahan gue, yaitu strobo atau rotator dan sirine. Untuk kedepannya gue akan bilang strobo dan sirine. Bagi rekan-rekan yang belum tahu strobo itu seperti apa, gue tunjukin seperti ini. Dan bagi teman-teman yang belum tahu sirine itu seperti apa, gue tunjukin. Lalu yang menjadi keresahan gue adalah perihal banyaknya atau maraknya pengendara baik mobil ataupun motor yang menggunakan strobo dan sirine. Padahal di undang-undang itu sudah jelas bahwa strobo dan sirine itu hanya boleh digunakan oleh aparat pemerintah atau instansi pemerintah. Contohnya mobil pemadam kebakaran, mobil ambulans, mobil polisi, lalu mobil dishub, PJR. Yang jelas intinya hanya boleh digunakan oleh instansi pemerintah. Kenapa begitu marak yang memakai strobo dan sirine? Gue nggak tahu apa alasan pastinya mereka. Cuman kebanyakan dari mereka yang menggunakan strobo dan sirine itu menjadi arogan di jalan. Gue ngomong ini bukan nggak ada bukti ya, karena buktinya pun sudah banyak. Kalau kalian mau tahu buktinya apa atau seperti apa buktinya, gue tampilin nih. Sumber video gue ambil dari akun Instagram Indorizer. Sebelumnya terima kasih buat admin Indorizer yang sudah mengizinkan gue atau memperbolehkan gue untuk mengambil sedikit cuplikan atau beberapa postingan dia perihal strobo dan sirine. Yang mau gue bahas gini loh, gue pribadi tidak masalah jika kalian menggunakan strobo dan sirine, itu gue gak ada masalah. Jika nih kalian bekerja di instansi pemerintah, tapi bukan untuk kepentingan pribadi, untuk memang kepentingan pemerintah, tugas negara. Dalam artian, jika kalian seorang driver ambulans, ya kalian wajib menggunakan strobo dan sirine, karena itu kalian lagi bawa pasien, dan buat gue itu hal yang wajar. Iya, gue ngerti kalian ingin modifikasi itu karena kreasi pribadi kalian masing-masing, itu kepuasan pribadi kalian masing-masing. FYI guys, dulu gue salah satu yang menggunakan strobo ataupun sirine baik di mobil gue ataupun di motor gue. Namun setelah ada info dari kepolisian bahwa strobo dan sirine itu dilarang dan hanya boleh digunakan oleh instansi pemerintah, gue akhirnya memutuskan untuk melepas atau mencopot strobo dan sirine dari kendaraan gue, baik itu di motor gue ataupun di mobil gue. Karena di undang-undang itu sudah sangat jelas tidak boleh memasang strobo dan sirine di luar instansi pemerintah. Gak percaya? Gue tunjukin nih undang-undangnya. Bahkan seingat gue, setahu gue, Bapak Presiden Jokowi itu tidak menggunakan sirine, hanya menggunakan strobo. Dan rombongan beliau ikut macet-macetan. Gak percaya? Gue tunjukin nih videonya. Presiden RI sama-sama merasakan macetnya Jakarta. Anggar we Pak, tanpa sirine sama sekali. Gue pribadi berharap bagi yang lihat video gue atau siapapun yang ingin memasang strobo dan sirine itu mengurungkan niatnya, atau yang sudah memasang strobo dan sirine itu mencopot dari kendaraannya. Karena satu hal yang jelas, ini jalanan umum, bukan jalanan pribadi. Semoga kedepannya kita bisa saling menghargai sesama pengendara tanpa harus menggunakan strobo ataupun sirine. Well, kira-kira itu aja video dari gue. Video yang singkat. Gue hanya menyampaikan keluh kesah gue. Gue hanya menyampaikan keresahan gue tentang semakin maraknya penggunaan strobo dan sirine. Padahal yang jelas-jelas itu sudah dilarang oleh pemerintah, tapi masih ada aja yang masang strobo dan sirine, masih ada aja yang pakai strobo dan sirine.
Kalau ada yang nggak setuju dengan pendapat gue, please komen di bawah. Gue pengen tahu pendapat kalian. Atau ada yang setuju dengan pendapat gue, please komen di bawah. Kita sharing bareng-bareng. Dan kalau memang apa yang gue omongin perihal tentang masyarakat Indonesia itu boleh memasang strobo dan sirine, itu ada di undang-undang atau ada di peraturan atau tertulis jelas bahwa masyarakat Indonesia selain instansi pemerintah boleh memasang strobo dan sirine atau boleh menggunakan strobo dan sirine, tunjukin ke gua, komen di bawah. Kita diskusi bareng, oke? Mohon maaf kalau pengambilan gambarnya itu gua agak shaky karena ini malam hari. Gua mohon maaf banget. Klik like kalau kalian menyukai video gue, klik dislike kalau kalian tidak menyukai video gue. Share video ini ke teman-teman kalian. Dan bagi yang belum subscribe, silahkan subscribe dan aktifkan loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video dari gue. My name is Vincentius Raditya. Peace out and thanks before. Bye.